بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzotdar de ehtaramor sáñte tákiyóre, ittefak ar ittehad óiyore, Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakíyore, e mojmar maze camil asó de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Suratul Baqarar 216 nombor ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyóre ayat ibar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróiya. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Allah formadde, tuáñrar uore jihadore foroz gora giyé. Ar jihad yián tuáñra naguwar zanileyo, yián nafosón buzileyo. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah formadde, mumkin, ki mumkin de, tuáñra honó cizore bura zano, bura buzó. E ciz yián tuáñralla buli asolor maze bála óibo. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ar yiáno mumkin honnán, tuáñra honó cizore bála buzó, bála zano, hálake yián tuáñralla buli bura óibo. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. E ciz yián bála ówa, bura ówa, muúntu zai bála óibo né bura óibo, ziyán tuáñra buzór, ziyán tuáñra zanor, yiánor hákiki elóm bana Allattún asé de, Allah ibá zane de. Bála óibo né bura óibo yián tuáñra nozano. Tóile yián óiye de lofzi torjuma. Ehón aiyó tofsiror uzu. Allah Rabbul Alamin ayat ibár maze jihador hukumor ekkán mesal diyóre ahale iman wala ókkolore buzáiye de. Ki buzáiye de? Allar foittó ekkán hukumor uore amol goró. Cahe yián tuáñrattún naguwar lagileyó, nafosón lagileyó. Kiyá? Allah ziyán tuáñre hukum goijjé, eçé Allah ayat ibát jihador hukum goijjé, tuáñra jihad goró. To yián tuáñrattún naguwar lagileyó, nafosón lagileyó. Etolla buliyóre yiánor anjam, yiánor notijare bana Allaye zane de, tuáñra nozano. Muúntu de folafol ki óibo de, anjam ki óibo de, yián bana Allaye zane de, tuáñra nozano. Mane ze, etolla buli Allar hukum, Allah order goijjé de, yiánor uore amol goró. Allah ziyán order goijjé, yián goré de óile, yiánor notija de folafol, yiánor notija de folafol Allah bicí bála nelaibo. Mane ze, aró yiáno mumkin, ze cizore tuáñra bála buzó, yián tuáñralla zaiyóre háraf óibo, bicí hotornak óibo. Tuáñra ziyánore bura buzó, yián mumkin de, tuáñra honó cizore bura buzór, yián muúntu zaiyóre yiánor notija de folafol bála nilibo. Zendilla jihador notijar mazé jihad goró de óile notijat foóñsiba de tuáñra galib óiba ducmon ókkolor uottú. Izzot faiba, mal adde asbab milibó. Tuáñrar woton tuáñra faiba, tuáñrar right tuáñra faiba, tuáñrar maa boinaindóre rape gorédde, genocide gorédde, íntun basai loi faribá. Índila tuáñra ze cizoré fosón goró, yáni jihador bojaye jihad nogorí, Allah hoódde yían nogorí, góror mazé, dec bidece, ful bisánar mazé, sak bori táko de óile, boi táko de óile, cóitanor dúha de woswasat fori boi táka, sak bori táka, yíanoré fosón buzó, yíanoré fosón goró. Yahud nasarar dalal boni, Mog Bormar dalal boni, munafek boni, sak bori táikko de, ítararé Allah húciyari gorí der. Yían tuáñra bála buzíleyó, yíanoré tuáñra fosón goilleyó, yíanor notija tuáñralla buli bicí hótornak óibo. Yían ki ducmon ókkol tuáñrar uottún galib aái zaibói. Tuáñra e thaimor mazé zillat adde beizzot óiyoré guzoribá. Étalla bóliyoré Allaye bála gorí zane, Allah hókum ziyán gorér, jihador hókum goijjé, yían goró de óile, yíanor mazé Allar modot tákibo, yíanor notija de folafol bála neelibó. Zendila Rosul sallallahu alaihi wasallamor tawarikh sailé, mutala goillé, forilé, onorá lot faiba. Allah ziyán order goijjé, yíanoré fura goró, yíanor uore amol goró, yíanor uore amol goró de óile Allar torfóttu modot aibó. Modot aibó de dui surot, uggúa gaibi modot goríbo Allah taala, fírista di fare modot goríbo, ar uggúa modot wasita loi, dahót duhor decór hókumot adde pablikor dilor mazé hédayot di, ítarar diloré musuri di, añárálla modotgar banai dibo. Zodi añára sak bori táki de óile, Allah hoódde yían nogorí de yían de óile, Allar hókumor uore amol nogorí de yían de óile, éttor mazé notija bicí hótornak óibo. Mane ze Allah taalar torfóttu honó modot nuaibó, gaibi modot nuaibó, ar dahót duhor dec, musolman dec, ítara koloboré yó Allah taala bodoli nodibó, añárálla bóliyoré. Étolla bóli báiyain ókkol, onorá kéyal goró, Allah Rabbul Alamin Sura Bakarar 216 nombor ayat ibár mazé ki hoiyé dé? Ayat ibá loi añárar decór soledde hálot loiyoré onorá milaiyoré só. Aziya fura walor mazé onorá dekór, zedún muftiyane keram boro boro beggúnor uottú asé, ítara ki fotuwa lamaiyé dé yían. Mane ze, ítara ki fotuwa lamaiyé dé yían onorá kéyal goró. Añára hon nobir ummot, tawarikor uzu só, tawarik folo goró, Rosul sallallahu alaihi wasallamor tawarik folo goró, sahabaye keramor tawarik folo goró. Toi folo gorí de óile toi añárálla hár muckilatottú Allah rasta neelai dibo. Zodi añára Allar hókumor uore amol nogorí de óile, éttor mazé Allar torfóttu añárálla modotor rasta bon ói zaibói. Étolla bóli acá gorim de onorá foittí uggúa bái hás goríyoré Allah Rabbul Alamine añáráre ki goitté hoiyé, añára ehón gorír ki? Añáráttu ehón ki gorón sa? Muktada hálot tokadar uore. Mane ze, uggúa óilde nizor jan loiyóre zai jihad gora, ar uggúa óilde mal loiyóre jihad gora. Uggúa no uggúar mazé añáráttu hámaka táa foribó, noódde óile Allaye dóribo. Noódde óile añárár maa bóinaindóre añára rape-ottún, beizzotitún, ar genocide gorédde íntun basaibár honó rasta nái. Ar añárár woton añára faibar right, añárár right añára faibar honó ekkán rasta kúla nái. Zahéran cóitane dúha diyóre añáráre búla bakka mari rakí dileyó, añára zodi oinno kuffar ólor sailor mazé dúhat fori berai táki de óile, Añárar berai tákar zoriya añárar musolman maa boinain din bodin beizzotor, rebor cíkar ówat tákibo. Óine ze, hétolla bóli muúmikká zai añáralla honókkan háir no tákibo, beizzoti sára. Hétolla ó mor báiyain ókkol, onora seton ói zogói, onora age boçó, gúmot no táikko, sak bori no táikko, amburi no táikko. Aijjó thaim asé, thaimoré kodor goró, cómoré kodor goró, jan maloré Allah hoódde eçe hóssa goró, Allar rastar mazé hórsha goró. Allar wada, Allar torfóttu Allar modot aibó. Allah ducmon ókkolor uottú galib goríbo. Allah zate pake beggúnoré sóiyi gán buzíbolla, sóiyi